Tikulandireni ndi manja awiri mpulogalamu yapadera ya zokambirana imene ikufikani pano pa wireless ya Zodiac kudzera ku bungwe la Women in News. Ndipo nkhani yayikulu imene timakambirana mapulogalamu ameneyi ndi ufulu wa anthu achikulire mdziko muno. Makamaka tikudziwa kuti anthu amene ndi achikulire mdziko muno akhala akumana ndi mavuto osiyanasiyana, ndipo mavuto amenewa ambiri tikuwadziwa: nkhanza, kusalidwa ndi zina zambiri zimene ndithu amakumana nazo. Ndipo mapulogalamu amenewa tifuna ndithu kuti tikambirane inu ndife, tikhale ndithu ndi zokambirana kuti tingatani kuti moyo wa anthu achikulire mdziko muno ukhale moyo wabwino, asamakhale modandaula, kudziwa ndithu kuti amakhala anthu amene ndithu takhala nawo nthawi yayitali, komanso ifenso tsiku lina lache tidzafikanso kukhala ndithu anthu achikulire. Ndiye ndikulandireni ndi manja awiri mpulogalamu imeneyi, ndipo lero tifuna tikambirane kwambiri ndondomeko komanso malamulo amene tili nawo, amene cholinga chake nkuteteza anthu achikulire, komanso kuona ndithu kuti ngati pali pena pamene pali pofowoka, ndipo kuti kodi lamulo limene tikuyembekeza kuti liyamba kugwira ntchito mdziko muno lisintha zotani pa nkhani imeneyi. Ndimafuna ndilandire poyambirira Wycliffe Maso, iwowa ndi Director of Disability and Elderly Rights ku bungwe la Malawi Human Rights Commission. Muchichewa tinene ndithu kuti amayang'ana nkhani yokhuza anthu amene ali ndi ulumali komanso ufulu wa anthu achikulire ku bungwe la Malawi Human Rights Commission. Tikulandireni ndi manja awiri. Komanso tili ndi Steve Vinkhumbo kuchokera ku unduna wona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo chitukuko cha mmadera, komanso iwo amaona ndithu nkhani yokhuza anthu achikulire. Iwo anda Chief Elderly Affairs Officer ku unduna umenewo. Tikulandireni ndi manja awiri. Tindi mwayinso kuti tinda Michael Kayatsa, mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR. Tikulandireni ndi manja awiri Kayatsa. Poyambirira Vinkhumbo, timafuna kuti tikhale ndi chithunzithunzi. Timadandaula ndithu kuti anthu achikulire ku Malawi kuno akukumana ndi mavuto osiyanasiyana, koma tikumva kuti pali ndondomeko zosiyanasiyana kapena malamulo amene cholinga chawo nkuteteza ufulu wawo. Malamulo amenewa ndi ati? Kubwera ku nkhani ya malamulo oti ateteze maufulu anthu achikulire apaderadera mbuyo monse mutakhala tilibe. Komano malamulo monga ngati Penal Code, komanso ndi lamulo lija la Witchcraft Act, komanso malamulo monga a Gender Equality Act, zinaonekabe kuti ngakhale malamulo amene wanalipo komano amachepekera pa nkhani yoteteza maufulu anthu achikulire. Ndifukwa yake kupita mchisogolo boma linaganiza zonena kuti tikhale ndi lamulo lina lapaderadera loti yang'ane mbali imeneyi yolimbikitsa komanso kuteteza maufulu anthu achikulire. Mna machidule mwake ndingotero. Tinene kuti Penal Code komanso Witchcraft Act imene mwafotokozayi simateteza mokwanira anthu amenewa achikulirewa? Yes, malamulo awiri amene wawa anaoneka kunena kuti samafikirako kwenikweni. Chifukwa chonena kuti nthawi zambiri nkhani zake zimangoyang'anidwa tinganene kuti mwa jeno, osati moyang'ana kuti kodi amene yamkhuza nkhani ndi ndani. Mwachitsanzo, mwina munthu amatha kupezeka kuti wachikulire mwina wamenyedwa kuonongeredwa katundu kumene, ndiyeno kuti lamulo lake limene limakagwira ntchito pamene popo limakhala la Penal Code. Ndiye zilango komanso milandu imene anthu amapasidwa imakhala yonena kuti simafikira kwenikweni kuti ikhudze kuti kodi maufulu a munthu amene yuyu amene aphwanyidwa ndi ati. Ndifukwa yake tikubweretsa lamulo lina latsopano limene likuyang'ana maufulu apaderadera, komanso kunena kuti ngati nkhani yakhudza munthu wachikulire tenti yang'anire mwina, tisayang'anenso ngati nkhani ingokhudza munthu wina aliyense. So ndi lamulo lonena kuti likufuna kuti lipititse pasogolo maufulu anthu achikulire, komanso kuonesesa kunena kuti amene akuphwanyira anthu achikulire maufuluwa akulandira zilango zolingana ndi munthu amene amulakwira. Amaso nimafuna ndithu kuti muthirirepo ndemanga pa nkhani imeneyi. Ndi zitizo zofowoka zimene tili nazo tikamaonika malamulo amene takhala tikugwiritsa ntchito kuno kwathu ku Malawi pa nkhani imene yoteteza ufulu wa anthu achikulire. Zikomo kwambiri chance. Pang'ono ndikhala ngati mwina ndikutsutsana nawo Vinkhumbo pang'ono, komwe kwinako ndikugwirizana nawo. Ndisanafike ku zofowokazo. Dziko la Malawi lili ndi ija timati constitution. Ndiye mukaiona constitution ija limene ndi lamulo lalikulu Malawi monse muno. Okay? Kwa malamulo ena aja amabwera
pofuna kulithandizira constitution iji. Tidanenapo nthawi inake titakumana timayang'ana kuti mu constitution muja muli gawo 13J limene likukamba nkhani za anthu achikulire ndi mmene boma komanso anthu ena tonse tikuyenera kuchitira ndi anthu achikulire. Tisuntha tipita ku chapter 4 chimene chikulankhula za maufulu osiyanasiyana anthu onse including achikulire. For example, ndime yonena kuti aliyense akuyenera kukhala ndi moyo, ndime yonena kuti tonse ndife ofanana, equality and non-discrimination, ndime yonena zona kuti aliyense akuyenera kupanga belong to a family. Okay, pali ndime zona kuti aliyense akuyenera kutenga gawo mu nkhani za chitukuko, za malonda, za so pali zinthu zambiri. Paliso ndime imene makamba za chikhalidwe, chipembedzo, zomwe zimapangaso fuel zinthu zimene zakhala zikuchitikira achikulire. Tichoke kumene koko imene anena bambo Nkhumbo yonena kuti penal code. Mukaona zimene zakhala zikuchitikira anthu achikulire, kuwamenya, kaya kupha kumene, ulamulo na kuti ukapha nzako uli kupangidwa address kotheratu even within the penal code. Kaya wina wa uononga katundu wanzake, penal code it addresses the issues. Koma tikozonena kuti vuto limene takhala nalo ndiona kuti maybe enforcement yathu yakhala kuti ili yoperewera, maybe chifukwa chonena kuti ife imene takhala tikupanga engage ndi even anzathu akuma court pamapezeka kuti mwina ma magistrate ena malamulo aja mwina sakuamvetsa olo sakuadziwa kumene, oro kupezeka kuti nkhanicha ikabwera ena akafufuza ngati apolisi akafufuza nkhanicha kuti ikapita ku court ipezeka kuti mwina yatenga nthawi yayitali. Komano chimene ndingafuna kugwirizana nawo kwambiri nchonena kuti mukaliona lamulo lathu latsopano ili labwerali, mukaona section I think 69 ikubweretsa mapenalty omwe kwina kose kunalibe. There's a category 1 I think ikubweretsapo 10 million and imprisonment and itu osati 10 million kapena koma 10 million and imprisonment. Category 2 ikumabweretsa about 5 million and imprisonment kaya 3 years and whatever. So no ma mechanism amene onda amene timapanga kati amaperewera kuzinazi. Chifukwa ndimene anenera Avinkhumbo na kuti zinazo zimapangidwa from a broader perspective. Koma apapa zaunikidwa nkuyikidwa kuti kuongola kwira nkhani yokhudza munthu wachikulirei, i ma penalties ake ndi awa, ma offenses ake ndi awa. Nde I think kupita kuchitsogoloko zitithandizira kuti enforcement potira mulo ilili lipo limene yangana specifically pa anthu ma issues okhudza anthu achikulire zitithandiza kupita chitsogolo. Ndi bayimira pompo. Akayatsa mukugwira ntchito ndithu yokhudza ndithu anzathu amene ndi achikulire kuno kwathu Malawi. Mukugwira kwanu ntchito zinthu zimene mwapeza mukamacheza ndi anthuwa makamakanso moganizira kwambiri ndi malamulo, mukumaona kuti pamene pakufoka ndi pati makamakati kamaona ufulu wa anthu achikulire? Zisoma kwambiri chance kusula bwino kwambiri ndizoona kuti bungwe lathu la Center for Human Rights and Rehabilitation komanso anzathu ngati SEDEP tikugwira ntchito dziko muno kumaboma 10 kumene chachikulu tikuteteza maufulu a magulu amene alipo chiopsezo kuphatikizapo anthu achikulire. Ndiye tikamagwira ntchito yathu komanso kumana ndi anthu achikulire osiyanasiyana, vuto lalikulu kwambiri limene lilipo pakati panopa ndi nkhanza zimene akuchitiridwa kamba kuorganizidwa ufiti. Nkhanza imeneyi ndi imene yavuta kwambiri pakati pano chifukwa anthu akuzunzidwa, akupangidwa chipongwe, kumenyedwa, ngakhale kuphedwa kumene. Anafufuza Avinkhumbo kuti ngakhale kuonongedwa katundu ndi nkhanza ndithu zimene zakula kwambiri makamaka pakati pa achikulire. Kotero kuti kupatulako kuti anthu aphedwa, tikumva zoti chaka chatha anthu 25 achikulire anaphedwa kamba kuorganiza ufiti. Komano kupatulako kuphedwako nkhanza zimene zikubweretsanso mantha kwa anthu achikulire. Anthu achikulire ambira kumakhala ndi mantha kuti kodi zimene zachitikira nzanga kodi ineyo sizandichitikira. Andi chifukwa cha mantha amene wawa achikulire amakhala moyo omangika kwambiri, moyo wakhumakhuma, kumakhala ndi nkhawa kuti chichitike moyo wawo ndi chani. Kotero kuti ndi zinthu zimene ndithu zikusautsa. Malamulo athu constitution imanena kuti wina aliyense ndi mfulu, komanso anafotokozapo apa anzanga maso kuti constitution yathu ikuteteza wina aliyense kunkhanza. Mukangana makamaka gawo 19 paragraph 3 kunena kuti wina aliyense ngotetezedwa kunkhanza za mtundu wina uliwonse. Choncho nkhawa zimene makhala zachikulire ndi nkhawa ndithu zimene ndizomveka.
komanso zimene zikuyenera ndithu kuti zithetsedwe kuti wina aliyense kuphatiza pachikulire akhale ndi mwayi okhala womasuka komanso kukhala ndi moyo wabwino ngati wina aliyense imene malamulo akunenera. Chabwino, nkhani ya lamulo ili limene ndithu apresident angosayinira posayidwa apa inali ndithu nkhani imene inali mkamwankamwa kwambiri pakati pa mabungwe amene amamenyera ufulu wa anthu amene ndachikulire. Ndikukhulupirira ndithu kuti mwina Malawi pakadali pano funso limene umakhala nalo ndi kuti kodi mulamulo limene lili muli zotani ndipo ndi zitizo zenizeni mwina pachingezi ngati kuti ma highlights alamulo limene lili latsopanoli. Ndimafuna kuti titengeko kanthawi kuti mwina Amalawi atha kukhala ndi chithunzithunzi chabwino. Ndidziwa ndithu kuti munayamba nkhani imeneyo afotokoza maso nkhani ya mapenati kuti ili ndi mapenati osiyanasiyana, koma chimene chisinthe ndi chani tikayamba kugwiritsa ntchito lamulo limene la vinkhumbo? Zaona chance lamulo limene litu muli zinthu zingapo zimene zinganene kuti mwina zazikulu. Choyambirira nchonera kuti lamulo ili layang'ananso mbali ya kunkhani ya kuti munthu amafuna zinthu zina pa moyo wake, choncho amene kuti akhale ndi kena kake kuti kamuthandize kupeza zofuna zakezo. So mulamuloli likubweretsa imene tikuyitcha kuti older persons grant, imene ikhale ndalama imene azipasidwa anthu achikulire kuti azitha kuzipezera zosowa zawo. So lukhangati lamulo ilili tsopano likuthandizanso ku nkhani ya umphawi, kuti kodi umphawi umene achikulire athu akumana nawo tingauthetse bwanji, chifukwa dziko munomo ngati muli anthu amene ali otsaukitsitsa kwambiri, amodzi mwa iwo ndi anthu achikulire. And so tikuona kuti iyi ndi imodzi mwa njira zimene zingatithandize ngati boma kuti mwina tichepese umphawi umene kwa anthu achikulire kuti azitha kuzipezera zofuna zawo. Chachiwiri nchonera kuti mulamuloli tayang'ananso maufulu ena mwapaderadera kuti kodi maufulu amene tingapitise pasogolo bwanji, kuti tingateteze bwanji. Imodzi mwa nkhani imene ilinso mmene muli nkhani ya kupeza chithandizo kuchipatala. Ambiri achikulire amavutika kuti athandizidwe kuchipatala, moti zimene zimachulukirapo masiku ano zonena kuti mwina kupita kuchipatala kuja osayeza bwinobwino, osapima bwinobwino, kapinanso mwina kwamana kwapasa mankhwala kumene noti ya inu munatha kale chanichani. So mulamuloli muliso nkhani imene yoyo yonena kuti kodi achikulire ku nkhani yopeza chithandizo ya kuchipatala zikhale bwanji. So lamulo likunena kuti munthu achikulire aliyense akuyenera kuthandizidwa kuchipatala ngati munthu wina aliyense, pasakhale tsankho yayi. Komanso likupereka chilango kwa munthu amene angamukanize wachikulire kulandira chithandizo. Chimene tapanga mulamuloli nchonena kuti chilango sichipita ku eni chipatala, chifukwa nthawi zambiri zilango zikakhala kuti mukupereka kwa eni chipatala, ogwira ntchito aja amatha kuphwanya malamulo aja pozonena kuti sikuti chilango chibwera kwa iwowo yayi, koma mulamulo ilili chilango tikupasa kwa munthu amene akupereka chithandizo kwa odwalayo, osati eni chipatala. So muli zilango zimene zikupita kwa munthu amene wankanira wachikulire kumuthandiza moyenerera, kaya kumbweza, kaya kukana kumpasa mankhwala kumene. So ndi chinanso mwa zinthu zomwe zili mulamulo limeneli. China ndi nkhani imene anakambaso kale amaso yonena kuti muona kuti mwayikidwa zilango zimenezi zayikidwa munjira yonena kuti palibe option. Ngati mwapezeka olakwa kuti mukuyenera kupereka 5 million mupereka, komanso mupita so kuti mukaseve kujere. So zilango zikuperekedwa ku nkhanza zonse zimene achikulira amakumana nazo, nkhanza zowabera chuma, fuwa iso ni nkhanza ina imene achikulira kumana nayo kwambiri. So tikupanga address nkhanza zimenezo, nkhanza zowanyoza, kuwanena mawu achipongwe zili mene momo kuti zimenezozo khale ngatiso tathana nazo. Kupita pa isogolo mulamulolo iso takhazikisaso ndondomeko ya mmene anthu ena akumayambisa malo kumene akumasunga anthu achikulire. So pofuna kuti pasakhale chisawawa, komanso pozindikira kunena kuti nthawi zambiri mmalo ngati amene wawa ndi mmenenso makhala achikulira amakumana ndi nkhanza zina zache, mulamulolo iso likukambaso za kuti malo amene wawa tiyendetse bwanji. Anthu amene wakwena kuti akafuna kukhazikisa malo amenewa ayenderedwe, komanso akayenderedwa anthu kukwanirisa zofunikira zonse apasidwe license. Malo akhale kuti ali licensed. Komanso tunena kuti tikupereka mphamvu kwa maofficers ena kuti azikayendera malo amenewo nthawi ina iliyonse imene angafune.
osati kapena kuti pazikhalanso kuti kukhala ndi ucheni apapa tikuwapasa mphamvu lamulo lapasa mphamvu nayo kuti akhoza kubwera pamalo pamenepo nthawi ina iliyonse kuzayendera kapena akamva kuti pakuchitika china chache akhoza kupita kukafufuza kuti kodi chikuchitika ndi chani pamalopo. So tikukambamonso za mmene malo ngati amene wawa angamayendesedwere chifukwa pakali panopo akungoyendesedwa mopanda lamulo lina lilonse lowasogolera. mmene munso tikukambamo za kunena kuti kodi chithandizo chonena kuti achikulira kuchipeza ali kunyumba ufulu wawo ndi otani, chifukwa nthawi zambiri anthu amene mwina amafuna kuthandiza anthu achikulira amafunanso kutengerapo mwayi mwina opindulapo iwo othandizawo kuti apindule. So tikunenanso kuti mulamulo tikukambasonso za mmene chithandizo chimene tikuwapasa anthu achikulira kuti community support iyende bwanji. Ndiyeno kupitirira kwapo mulamulo munso muli nkhani yonena kuti kodi tingalimbikitse bwanji anthu kubwera kuti azathandize anthu achikulire. Ndiye muli gawo limene likukamba za kupereka ngati ma incentive kwa mabungwe amene akugwira ntchito yothandiza anthu achikulire. Ndi mwina ndilekerekayo pamene chabwino. Pali nkhani imodzi imene ndithu ndikukhupira ndithu tisanamalize programu itikambirana, pali kamgwirizano ndithu nkhani ya ufiti ndi nkhani ya mmene anthu achikulire ndithu amakhalira. Ndimafuna ndithu kuti mwina ndimvetsetse pamenepo kuti kodi pali zimene chachitika chotani kuti lamulo limene latsopanoli nkhani zimene zokhuza ufitizi zikhale kuti pali ka solution kapena pali njira ndoti yothana nayo nkhani imeneyi, poganiziranso limene lamulo limene tikugwiritsa ntchito ndikukhupira kuti pakadali pano la nkhani imeneyi ndi lamulo ndithu lakale. Koma makamaka amaso Malawi Human Rights Commission inali ndithu ndi chidwi kwambiri ndi lamulo limeneli. Chimene mafunisisa kuti chikhale mu lamulo limeneli lili ngati Malawi Human Rights Commission ndi chani? Actually kunena moonetsa ndi kunena kuti ma areas ambiri amene timaganizira ngati Malawi Human Rights Commission kuti akhale mu lamulo limeneli ndi amene afotokoza avinkhumbo. Komano nkhani imene mukubweretsa ija yoti kodi mgwirizano wa ufiti ndi nkhani ya chikulireyo kuyipitisanso kulamulo ulipotani, chifukwa monga ndinayambira kulankhulira kunena kuti malamulowa akamapanga samapanga in isolation kuti ili ligwira ntchito palokha, ili ligwira ntchito palokha, ili ligwira ntchito palokha. Ine nthawi zambiri ndikamanankhula ndimakonda otsamira pa constitution yathu chifukwa imeneja ndiyo dzadza. Malamulo enawa amangokhala kuti akukhala ngati akumasula constitution. Lawyer wina adandiuzapo kumene nthawi nake tikupanga lamulo la disability ati anthu tivutikiranji malamulo onse kuti ali momwemo konde timanena kuti iyayi kumvetsetsa nkosiyana tili pa malevel osiyana anthufe. Okay, ndibwere kunkhani ya ufiti. Tidalankhulapo so kuti nkhani imene ija mukaona ufiti mukautambasula basically umachokera ku nkhani za chikhalidwe, okay, culture, religion and whatever. Komano mukayiona nkhani imene ija mu constitution mwathu I think ndime 37 38 I think around there imalankhula za ufulu wa chipembedzo ndi kuchita za chikhalidwe zathu. Okay, ndiye timazanena kuti kuchita za chikhalidwe pakokha ndi kuchita nkhani ya ufiti pakokha kulibe vuto, koma zimatengera zotsatira zimene zingatuluke munthu kuchita ufulu wakewo. Chifukwa nkhani imene ili apa inona kuti munthu akhala ufiti if that person sakuka panawo ufiti anzake kapena ena akabwera akamudziwa kuti ufiti uyu ndi fiti akamupe, so zotsatira zimene zili vuto pamenepo. Ndimakumbukira timagwirizana ndi anzanga akayiyasa kuona kuti nkhani iyi imafuna ndithu kuyitambasula makuya kuti anthu akaimvetsetse. Chifukwa even if tikamayilankhula anthu amayibonera kuti ndikuti nayeso ndi fiti. Okay, but ndikumvetsetsa kwa nkhaniyo kuti imayenda bwanji. Komano malamulo amapanga address zotsatirazo mwachitsanzo uyu amuganizira chifukwa nkhani yake imakhala tukuganizira. Okay, pali munthu sanampeze kuti ndi fiti koma angomuganizira. Okay, ndiye amakamumenya amakamupa. Malamulo amakapanga address zona kuti iweyo wapita wakampa uyu. Okay, so ndi nkhani yonena kuti I think with time, okay, tipita titimvetsetsa. Koma kwakukulu ife mabungwe ngati Malawi Human Rights Commission, anzathu aku ministry, anzathu aku secharara, tikuyenera kuti tichilimike kukaphunzitsa anthu kuti tikamvetsetse za maufuluwa. Chifukwa pamene pakuthera ufulu wa ine pakuyambiraso ufulu wa wina. Komanso ufulu uli wonse umabwera ndi timati responsibility
kuti ine ngati ndikufuna ufulu wa ine komano ndikuchitapo chani kuti ufulu wa ine ndiwo anzangawo utetezedwe komanso upititsidwe patsogolo. Mwina tisile pomwepo kuti mwina anzanga ena apitirize. Funso langa ndithu ndikubwererabe kunkhani ya ufiti ija kuti lamulo limeneli nkhani imeneyi ikuti chani pa nkhani imene ya ufiti mulamulo limeneli lili tikukamba latsopanoli. Ndimafuna ndimvetsetse pamenepo kuti is this law addressing this issue? Mene afotokozera amaso kunena kuti malamulo akamapangidwa sikuti amangopangidwa paloka amakhaso kuyang'ana kuti kodi zimene tikufuna ifeyo alipo malamulo ena amene akuzipanga kale address. So nkhani ya ufiti specifically ikupangidwa address ndi Witchcraft Act. Koma sipano mulamulo ilili chifukwa cha mmene afotokozera amaso kuti zotsatira munthu mukamuganiza kuti ndi mfiti pamabwerano zotsatira makamenya kaya mwina kaya kummangirira kumpangira chinthu chake choyipa. So no lamulo ililo labwerano kuzapanga address ma issues ngati amenewo mu gawo 23 ukamba zo kuthesa kuchitira nkhaza munthu wachikulire ndera nena kunena kuti kwa kumenya physical abuse kaya sexual abuse kachina chilo simene mungampangire ndera bwerano ndi zilango zake. Pamenepo pamveka akayatsa nkhawa zanu zimene muli nazo kapena tili zimene mukumana nazo pa nkhani zokhuza ndithu ufulu wa anthu achikulire, mukuona kuti lamulo limeneli lathana nazo nkhawa zimenezi? Funso labwino kwambiri. Kuyankha kake tinene kuti iyayi poyamba tithokoze kuti lamulo limeneli lakhala lamulo ndithu komanso kuti likupereka chitetezo chokwanira ngakhale kuti sichinafikepo yaya tinene kuti palibe lamulo limene tinganena kuti lili 100%. I think tingathoma nama kuti yayi lamulo lakuti lili perfect, palibe lamulo limene lili perfect. Komanso mafuna futo kwa chinthu icho nena kuti simavuto osamene angathesedwe ndi lamulo. Mavuto ena kufunika ndithu ma interventions ena. Pa lamulo ili chilinga chake cheni mngali zukuta nchonena kuti anthu achikulire atetezedwe. Chilinga chake nkuteteza anthu achikulire kunkhanza zosiyanasiyana. Andafotokoza nkhanzazo kuti kodi ndi nkhanza zotani. Pali nkhanza za kuthupi, nkhanza za malingaliro, nkhanza pachuma ndi zina. Nkhani za ufiti sizinatchulidwe mulamulo limene lili, komano zikupangidwa kava chifukwa chakuti ufitiwu ukubweretsa nkhanza ngati zimenezi. Chifukwa choloza na ufiti anthu akupezeka kuti akumenyana, akumenya uyo amene akuganizira. Chifukwa choganiza na ufiti anthu akupezeka kuti akumuunena munthuyo name calling, kumotchera katundu, kumunyoza, kumusala, kumuchita even abandon. Lamulo kama nkhani za abandonment kuti achikulire ena amapezeka kuti amangidwa abandon kuti awa sabalatonso sizathandizanso abandonment. And abandonment imachitika kwambiri kunoko kumala kunoko kwa anthu achikulire. And ambiri mukafufuza kwambiri makankhani zimenezo kuti wandafiti basi we will not have anything to do with her or him. That is sizathandiza sizachita imvuvu muzochitika mmuzi ndi zinazotero abandonment. So lamuloli likuchita address. Koma mujandafuna kozela muja lamulo palo kanlosa kwanira pofika titu tikeso ndondomeko zothandizira. So mene zakhalira kuti tsopano bill ija khala lamulo pofika tiyike ndondomeko national action plan. National action plan ndimene ingatambasule bwino kuti kodi tichita chani pofuna kuthana ndi nkhanza kuti titsata ndondomeko ziti kodi imene momwe tikamo chani chonena kuti anthu achikulire atetezedwe. Ndilokonda kuona kuti lamuloli la pereka guide pankhani ya mene tingatetezere anthu achikulire. Andi chinthu chimodzi imene tikukhuta nacho ifeyo amene tikuyang'ana nkhanza za ufiti nchonena kuti layikamo specific measures yo wateteza anthu komanso kunena kuti kuti tingazindikire bwanji kuti munthu akumana ndi nkhanza komanso kuti tingachite chani titazindikira kuti munthu uyu akumana ndi nkhanza reporting apereka ndondomeko zimene mulambuyo muja munalibe ndondomeko zimene ziwenera kutsatidwa mmene munthu ungachitire kupanga ripoti mwachitsanzo. Chinthu china ndi nkhani ya zilango iyi ndayafulokoza kwambiri anzangawa koma mafuna ndinene kuti chinthu chimodzi chimene anthu achikulire akulimbana nacho ndi kaja ya impunity. Nthawi zambiri nkhanza kwa anthu achikulire sizimapezeka kuti munthu akulanda nazo zilango. Nkhanza kwa anthu achikulire zimakhala ngati kuti zimangotaliridwa basi munthu achikulire akapangidwa nkhanza palibe chilichonse imene chimachitika chooneka. Inde timaona ndithu muna apa munthu chifukwa chakugeza ufiti apolisi amabwera kumanga munthu amene uja komano kuti zimene ndabwanja after that sizidziwika. Komanso even nkhanza zonena kuti yayi ampanga abandon mayi chifukwa amuganiza kuti ndi fiti. Nthawi zambiri anthu amene achita zimenezo sapatsidwa chilango chenicheni zimene zimachita contribute to creating a culture
of impunity. And for the first time lamulo lili likukhanga tikuthandizira kuti kache imeneyi yosapereka zilango kwa anthu amene akuchita nkhanza kwa anthu achikulire kache imeneyi ite. So chinthu chofunika kwambiri muchandafuna kuzira muja nchona kuti lamulo ndimenelo koma tikhazikisenso national action plan kuti tikandakozanani amaso ndakambapo nkhani yokuzindikirisa wanthu anthu akufunika kuti azindikirisidwe wana azindikire kuti anthu achikulire nawonso ndi anthu amenenso ali ndi maufulu chifukwa pali chizolowezi chowatenga achikulire ngati kuti anthu awa inatha meaning kuti ndoti even maufulu awo sakuyenera kudyerera yayi futi anakalamba awadathawa adachita expire pamene maufulu sachita expire maufulu amakhala ndi munthu uja mpaka gogobere. So anthu akuyenera azindikire zimene zizi komanso kuzindikira kuna kuti kodi zotsatira zake zikhala zotani ngati munachita nkhanza kwa munthu wachikulire. So lamulo labwino koma tikemo ndondomeko zabwino zothandizira kuti anthu amene wachikulire atetezedwe mokwanira. Pali nkhani ina imene ndithu imabwera malamulo ngati amene akakhazikisidwa chonchi timamva kuti lamulo linalo bwino koma amakhoti mmene akulipangira apply lamulo limeneli ndimene ndithu tikumakhala ndi nkhawa kuti ndi lamulo labwino koma nthawi zina amakhoti pali ndondomeko yotani imene ilipo kuti tionetsetse kuti lamulo limeneli tsiku lina tisamazakambe kuti iyayi kumokhala ngati even mapenalty omwe akuperekedwa sakuperekedwa mmene timayembekezera. Avimkhumbo kapena amaso mufuna kuyamba pa nkhani imeneyi. Tinene kuti ngati ku Malawi Human Rights Commission takhala tikumapanga monitor mmene akuchitira makhoti ndi malamulo ena, for example malamulo aja okhudza ana ndi ena ndi agenda, koma zimapezeka kuti mwina lamulo lija ngati mmene lachitika ili apanga assent a president, okay, koma likapezeka kuti mukapita kuma court even kuma station ya police amapezeka kuti malamulo aja anthu aja alibe, okay, iwo chimene akudalira ndi omwe cha penal code icha chifukwa iwo aja a police na kati ndakatakwe tu pankhani yogwiritsa ntchito penal code imeja ndi yamayi koma pezeka kuti malamulo ena aja amapezeka kuti alibe oro akoza kuphira kuti ali nalo koma they have not been taken through the laws kuti apange understand. Nde mwina chimene chikufunika ti lamulo limene labwera tipeze njira yonena kuti anzathu akumakoti, anzathu ma prosecutors aku police, even my investigators malamulo apange understand akhale nawo chifukwa tikathandizira kunena kuti pamene akukalowa mkoti akamagwiritsa malamulo enawo iliso likakhale nawo pauje. Malamulo ena aja mukaona ngati maybe mwena manena khumbo la Witchcraft Act oro ina maybe tima charges take takareti tinaitija tating'ono tosadziwika bwino, okay, nchifukwa chake apa aunetsetsa kuti ma penalties akhale ajaonera kuti munthu akamulaisha nawo amveso naiso kuti apa panachitika cholakwika ndi mchitidwe uwu and the community awawa maujeniwa apange act as a timati chingereza mati deterrent, kuti anthu ena akaganiza kuti achite cholakwikacho awopenera kuti ndikangochita ichi zinthu zisizikhala bwino. Komano chachikulu nchonena kuti malamulowo apangidwa assent tisangosunga ma office anthu amene ali ma law enforcing agencies akhale nawo mokwanira at all levels apange understand mokwanira. Ngati pali kusamvetsetsana tiphunzitsane tipangeno interact tionenetse kuti tonse tikuyendera limodzi mwachidule tikatero. Avimkhumbo mmene zateremu ndondomeko zina zotsatira zikhala zotani kupita chisogolo ifeyo tinafunitsitsa kuti lamulo limene lili titengere kwa anthu kuti anthu adziwe, chifukwa anthu akadziwa ndi kuti tikhala tupanga create demand mene ndanenera muja unena kuti muli zinthu zina zimene mulamulo lisuti muli zilango zokha yayi muliso zinthu zina zimene anthu akuyenera kudziwa ndipo athano kuona unena kuti apa akuti paziyenda chonchi ndiye kuti tikhazikise motere. So tufunisisa kuti lamulo lititengere kwa anthu. Chachiwiri timafunisisa kuti lamulo limeneli mmene amafotokozera maso mmene mwafusira inu kuti anzathu amene amagwiritsa malamulo awa tsiku ndi tsiku amene ala polisi komanso amakhoti timafunisisa kuti anthu amene wawa titakhala nawo pansi ndikuwunikirana kuti pali lamulo ili ndiye tipange bwanji. Ndi mu plani athu ndionena kuti tikufuna kuti titakhala ndi awareness yokwanira kwa the public komanso tikhale ndi sensitization kwa anzathu amene amagwiritsa ntchito malamulo ngati apolisi komanso amakhoti ndi ena mafumu mafunisa anthu ngati amenewo, chifukwa nthawi zinasona ngasi atsogoleri
amene asoti adzidziwa kuti malamulo amene alipo malamulo akuti chani fwa zinthu zimachitika mmuzi mwawo ndi azithaso madzionera kuti amene zatere mulamulo tulimanena kumwakuti. Pamene tikumaliza zokambirana zathu mafandi ambe ndi akayatsa chiyembekezo chanu ngati mabungwe amene mukugwira ntchito ngati imene yoteteza maufulu anthu achikulire pamene tikuyembekeza ndithu kukamba kugwiritsa ntchito lamulo limene chiyembekezo chanu chotani? Zikoma kwambiri. Ifeyo tikuyembekeza kuti tsopano pakhala kalikiliki wonesesa kuti lamulo limeneli likugwira ntchito. Mungatiyang'ana lamulo lija lachitekireti ma institutions amene akuyenera kukhazikitsidwa muli ya National Steering Committee, ma subcommittee, ma technical working groups, tiyembekeza kuti amenewa akhazikitsidwa pasadapita nthawi itali kuti ayambe ndithu kugwira ntchito yake bwino. Chifukwa ndikukhulupirira kuti makomiti amene wawa akhala ndi ntchito yaikulu kwambiri yochita set direction komanso kuchita pochi kuti lamulo ligwire ntchito bwino. So ndi chiyembekezo kuti zimenezi zichitika, komanso ndi chiyembekezo kuti mwina ma regulations sindidziwa ngati apangidwa, komano ma regulations akuyenera ndithu apangidwa kuti lamuloli ligwira ntchito bwanji. So chiyembekezo chathu nchona kuti monga zina lili paja mene amapanga bill kuti idali ndithu process imene magulu osokhuzidwa adali involved. Pano ponso ndi chiyembekezo kuti popanga ma regulations anthu osokhuzidwa akhala no involved in that process. Ikhala muna chizungu chake consultative a process nchitonga kuti anthu tipereke maganizo athu tikhani ma regulations amene akhale abwino komanso amene akhale more effective kuteteza anthu achikulire. Kupatulako pa ma regulations ipo ifeyo chidu chathuso chili pa National Action Plan ija chifukwa ndiyofunika kwambiri. Izi zitingathumakamba tingatukhandira malamulo abwino mapepala ma regulations abwino koma ngati palibe implementation ndi zero ndithu sidi proper kana kali konse vuto li mene fati chita address sidi chita address. So pakali ndithu National Action Plan and I'm happy kuna kuti amaso awa commission motenza nazawo mpaka le process imeneyo iyo panga ndondomeko zothandizira kuti anthu achikulire atetezedwe. Chimene ngapemphe nchona kuti ndondomeko imene yonso poipanga isangokhala yongochita involve basa commission aku ministry ndi inangapo pofukanso ngakhale mabungwe mwesa aboma amene akugwira ntchito ngati imeneyi achite involve titaneni ndithu tike nawo maganizo chifukwa ndife amene tikugwira ntchito pa ground tikudziwa mavuto amene ali pa ground. Ikhale process yokuti ikhale consultative participatory chofunika chake nchimenecho and tikakayika National Action Plan yokakhazikika ndi chiyembekezo kuti it will be funded. Chifukwa sinkhani yongopanga ma documents right panga chakuti tapanga ndondomeko yakuti komano ikani ma resources ntchito iyi ikufunika ndalama and boma likuyenda ndithu lichite allocate ma resources kuti anthu achikulire atetezedwe. Without ma resources this law will become another failure. Amaso kumbali yanu ngati Malawi Human Rights Commission mutsiriza motani? Akayatsa akankhula zambiri zimene mwinaso zina mwaizo nakata kuzilankhula koma ndingotsendeka pa nkhani yonena kuti mukapanga imene timayicha kuti budget analysis mukaona kuti ngati pali department ya boma imene ili least funded ndi imene ikuona za achikulire ingakhale ya anthu olumala. I think mukaphatikiza ndalama zimene amalandira pa national cake paja I think it's 0.07% I think around there. Okay, and mukaona ndalama zambirizo zimangothera kuti alandire awa salary. Okay, koma kuti akapange implement ma program ofuna kupanga address ma challenges zikumakhala zovuta. Ine ndi component ya disability ndi ya elderly. Koma mukaona ndalama timene malandira topangira implement pachaka it's less than maybe 15 million. Tigwira ntchito. So apa tikunena kuti pabwera lamulo iti nde likufunika kuti boma likepo chidwi popanga finance alankhula za makomiti aja ma working group machanchani National Action Plan panopa ife we have made progress ndi abwanawo timapanga imene timayicha kuti National Response Plan kufika panali chinthu chimene timafuna tichipanga address koma now ndikubwera kwa lamulozi ndi mwina tisintha kuna kuti to look at it from a broader perspective kuti mwina ikhale National Action Plan but National Action Plan financed kuti nayeso ichitani igwire ntchito. Ndeti kangotero abwana ife tukuthamanga timata kuthamanga bora nizotiyenereza kuti tikathamange so zitani zikhalepo tipemphe anzathu amene amatithandiza ma development partners kuti nawonso tengepo mbali poonetsa kuti lamuloli
ili kupangidwa implement kuti achikulire athu atetezedwe komanso maufulu awo apititsidwe mtsogolo. Zikomo kwambiri. Avinkhumbo mutsiriza motani? Kutsiriza kwathu nene kuti ngati unduna tikuzindikira kuti chiyembekezo cha Malawi nchachikulu, chifukwa chonena kuti nthawi imene takhala tikukonza lamulo limeneli takhala tikufunsidwa kwambiri ndi anthu okhuzidwa kuti kodi zili pati ndiye tikuzindikira kuti chiyembekezo nchachikulu. Ndiye kumbali yathu tiyesesa kuti tipange zonena kuti lamulo limeneli liwoneke kuti likugwira ntchito. Komano nkhani yaikulu ndiyo imene amasindira amaso yonena kuti pafunika kuti paperekedwe ndalama zokwanira. Timayankhula nawo anzathu amene amakonza ndondomeko za chuma za boma, tikhulupirira kuti mwina ulendo uno asintha machitidwe awo kuti mwina atipasa zoyenerera kuti ifeso tigwire ntchito bwinobwino kuwatumikira Amalawi. Tathokoza kwambiri. Amenewo ndi Steve Vinkhumbo kuchokera ku unduna ona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, komanso unduna umene umaonanso nkhani zokhuza ufulu wa anthu achikulire, ndipo iwo wanda Chief Elderly Affairs. Tinali nawo limodzi mprogramu yapadera imene takhala tikukambirana ndondomeko komanso malamulo amene alipo oteteza ufulu wa anthu achikulire, komanso kuunika kwambiri pa lamulo limene posachedwa pa president a dziko lino anali sainira kuti likhale lamulo loteteza anthu achikulire. Ndikhulupirira ndithu kuti ambiri amene tinalibe chithunzithunzi cha lamulo limeneli kudzera mprogramu imeneyi, khulupirira ndithu kuti tamvetsa, koma tipitirizabe m'maprogramu athu otsatira kuti tiunike kuti kodi mulamulo limeneli muli zotani kuti tonse tikhale ndithu tili limodzi makamaka pa nkhani imene yoteteza ufulu wa anthu achikulire. Nthokozenso kwambiri a Wycliffe Maso, Director of Disability and Elderly Rights ku Malawi Human Rights Commission amene tinali nawo limodzi, komanso nayenda Michael Kayatsa, mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR. Tikupempheni ndithu kuti mutha kutitumizira ndemanga zanu komanso mafunso. Nambala yake ndi 09911588841 09911588841. kuti kodi inu mukuganiza kuti tingatani kuti titeteze ufulu wa anthu achikulire mdziko muno. Ine ndine Chance Muzabanda, pamakina panali Timothy Miklas, ndipo ndikufuneni zabwino zonse.